Isubli tayo kabsat iti dayaw ken panagyaman ken Apo Dios. Pudno launay iti kinaimbag na kakabsat. Akas iti adalen tayo ito'y quarterly tayo. May panggap kadigiti simbolo nga kasano nga awatan tayo iti padto nga isu ti inted ni Apo Dios kada tayo nga nalaklaka. Ket dayjay panangiturong na kada tayo, pangidalan na kada tayo, panangited na kada tayo iti panakaawat ken sirib. Imay kada tayo kakabsat dayjay nalaklaka nga panakaawat dagijay nga nalimed nga padto nga inted ni Apo Dios kada tayo. Ta iti panggep na kakabsat. Ket maisagana ka, maisagana tayo am amin, dagiti bagbagi tayo, iti masangwanan, nang nangruna kadayjay, ngay iyaay ni Apo Jesus, iti maikadwa. So nga, iti panaglabas, iti al-aldaw, iti panagadal tayo, iti private, family altar tayo, kadigiti leksyon tayo kakabsat, uray pa'y, di panagkakadwa tayo, iti imununan alimang nga lawlawas. Kada tayo ti may kanam nga lawas, may kanam aleksyon. Nakita tayo kakabsat, dahil panangidaldalan ni Apo Diyos kada tayo. Dahil pananglukat na, iti napatag nga sa una, tapno babaen iti tulong ti Santong Espiritu, ket naawatan tayo, digijay nga panggap iti Diyos nga agpay kada tayo. Isong agyaman tayo kakabsat, datayon iti lesson number 6. Ket ni Apo Dios manen iti makiadda kada tayo. Tapno iti panangisagana tayo iti bagbagi tayo. Nga sumabat kadigijay nga karit to meet the challenges iti panangidalan tayo no facilitator kayo man iti Sabbath school class tayo intunumay nga Sabado. Dakkel nga bendisyon nga agpaay kada tayo kakabsat. So nga dawatek nga agkakadwa tayo iti panagkararag. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami launay Ama, iti ayat mo kada kami. Napatag dagiti saom, uray pa'y dagiti padto nga isu iti inted mo o Ama nga adadalin mi. Agsipod tada kami dagiti pinilim nga anak mo. Tapno Ama, umay kami nga agpaidalan ken ka. Babaen iti Santong Espiritum dawaten mi ngay kan nakam ti sirib ken panakaawat. Tapno iti panagmaymay sami nga panangbuksil kada ito yung leksyon mi tata. Mayasidag kami ken ka nang nangruna babaen ken Kristo Jesus nga isu iti mangibabaet kada kami. Ited mo nga rudo Diyos ti panangidalan ti Santong Espiritu kada kami. Agyaman kami launay itinagan na po Jesus. Amen. Datayon kakabsat iti lesson number 6. Iti paulo na panakaawat ti sakripisyo. Understanding sacrifice. Iti paset nga mayulo kakabsat ket masarakan iti Apokalipsis Kapitulo 5 versikulo 9 na isurat ket basaen tayo. Ket inkankantada iti maysa akanta abarong. Ket manglukat kadagiti silyuna, ta napapatay ka idi, ket nagatang mo ama ipaay iti Diyos babaen iti daramet laeng, dagiti tattao iti amin akapututan, ken panagsasao, ken ili, ken pagpagarian. Daytoy kakabsat dayjay panangdayaw da kadayjay kordero. The lamp. Ket iti panagad-adal tayo kakabsat. Nakita tayo di simbolo.
Ket may sa kadagiti simbolo nga nangiturong kadatayo, nangitudo kadatayo, nga dagiti padto ket iti sentro na ni Apo Esos, isu dayjay panangayab kakabsat ni Juan. Idi nga umasideg ni Apo Esos ken kuana iti Karayan Jordan. Tapno apan nga agpabautisar, idi nga iruginan kakabsat dayjay earthly ministry na. Ni Juan, idi nakita na ni Apo Esos kut ko na daytoy iti kordero iti lubong nga mangikat kadagiti basbasol. Here is the Lamb of God. Ket isu kakabsat dayjay nga mangiturong kadatayo. Adan dayjay kuna tayo nga inadadal tayo nga ladladawan, simbolo. Ket iti adalen tayo itatta, dayjay simbolo iti sakripisyo. Ket iti leksyon tayo kabsat, biningay ko iti tallo apaset. Umuna, ti kapapatgan asapulon ti Diyos iti sakripisyo. Bikadwa, ti kordero ituduna ni Jesus. Ket iti may katlo, ni Jesus ti panungpalan iti padto. Apan tayo nga rod kakabsat, iti leksyon tayo. Umuna nga paset, ti kapapatgan asapulon ti Diyos iti daton. Anya iti requirement kakabsat. Kani Apo Diyos nga dayjay nga maidaton wenno dayjay agidaton ket adda sapsapulen na. Isu nga kitaan tayo kabsat nga dayjay daton ket aggapu ijay puso kadayjay nga mangidaton. Ije Salmo 51, versikulo 17, na isurat, ket basaan tayo. Dagiti sakripisyo ang maipaay iti Diyos, isu ti espiritu a nadudog. Tinadudog ken si bababawi a puso, o Diyos, saan munto alaisen? A broken spirit. Dayjay kakabsat iti sapsapulen ni Apo Diyos. Intuno apan kaagidaton. Uri digidi imun una. Intuno apan da nga agidaton, kasapulan da iti spiritu a nadudog, a broken spirit, a contrite heart. Dayjay si bababawi a puso, tapay. Dayjay nga apan agidaton, nabigbig na nuan niya iti adda a kondisyon na. Isunak managbasol. Ket gapu ka dayjay adaton na. Mangala kakabsat iti kordero. Dayjay adaton na. Iti kayat na nga iturong ket dayjay abasol, dayjay nga apan agidaton, ket isu iti importante ken Apo Diyos. Last weekend, ada kami kakabsat ijay Tugigaraw. Agyaman kami kadigiti elders ijay. Ni Sister Jean ken ni Sister Bing, both are elders of Tugigaraw Church. Kundi kita amin na papanglakayan, ije Metro Tugigaraw District. Naurong kami kabsat, iti may isang kapilya, ije libag. Ket iti inadadal mi, gaputa ije Northeast Luzon Mission, ket maipanggap kakabsat, iti stewardship Revival Week. The whole week, idi na panalawas,
naglipas iti Sabado, adda iti insagana iti misyon tayo iti Northeast Luzon Vision, babaen iti stewardship director nga ni Pastor Arnold Ortiz. Idi inkabil ni Pastor Arnold iti Facebook na, ang Facebook account na, nga adda iti maaramid nga stewardship emphasis week. Nag-message sa akin ko na pastor ko na adda akto ijay tugigaraw kadayta nga Sabado. Di mabalin nga itid mo kanyak digitay topics nga isu iti discussion ijay ko na. So, we were coordinating with Sister Jean. Muna na pastor, iti bagim ka digitoy. Agrugi ka iti Friday night, tapos iti Sabado, may isa, dua, talo. I had 3 stands, 3 presentations during the Sabbath. So during the weekend, it was 4 presentations. Iti may sa kakabsat kat DJ offering. Gaput offering iti pagtutungtungan. DJ offering kat aggapu iti puso nga agayat. DJ ti sapsapulan ni Apo Diyos. Iti spiritu anadudog, a broken and contrite heart. Iti may sanginted kong example kakabsat. Ket dayjay babae nga dayjay nga buybuyaan ni Apo Jesus ken digiti adalan. Iti uneg iti templo sumrek da. Ket adda digiti imununan ngem daytoy abalo a babae. Ijay kakabsat ket iti paggited da iti daton da ket may nga burnay. According to history, ijay babaen iti burnay, the bottom of the jar, nangikabil da kabsat iti either any kind of metal. Ket intuno digijay nga apan, mangited iti daton da. Mangeg kakabsat digya uneg iti sinagoga wenno templo. Ket imununa digiti nabanang ibukbuk da digiti daton da. Remember, their offerings were coins. Isu nga aguni. Idin nga nalpasdan umaymet iti maysa nga babae with just 1 mite. Inala na dayjay daton na piman, ininot na nga intinag. Ngan nga ni awan iti uni na. Idinalpasen nga nagidaton, agsipud ta buybuyaan, the disciples were watching, nagsaludsod ni Apo Jesus kadagiti disipulos na. Sino kadigitoy iti nangited iti nawadwad? Of course, kadigiti nga disciple, kaskanyak ken kasken ka, sino ti kam ti award? No daduma ka dayjay ti ayan ti problema, dayjay kunata yung kantay ti plake, bronze, silver, gold, platinum. Iti maysang iglesia, gapu ka dayjay adu ana iteda. It is but human. Nga dayjay kakabsat nga bigbigam to give recognition, dayjay dakkel tinaited na. Dumakada iti seminar. Dapat na nag-attend may isang seminar because I was invited. Pagamulang ka dati may isang resource speaker. Inayabak DJ director, gapuon yun, kung nagkanya nakapastor. Speaker yung ni ang kuy bagbaga nagan na.
when ninong, may aman tanala yung speaker, when ninong takababain, apay, sino tinangitid ti, okay, subliyan tayo dayjay, because daton, kunana ni Apo Jesus, dayjay balo, adu, dakkel, more meaningful, dayjay inted na, awatan ni Apo Diyos. Anya iti bagbagan na kakabsat. Anya iti kapapatgan asapulen ni Apo Diyos. Iti daton, aggapu iti puso. Iti puso nga nadudog. Iti puso si bababawi. A broken and contrite heart. Dayjay daton, the offering is an expression nga aggapu iti puso. Saan nga kakabsat nga no idigamin niya, no animal ko apo nagdakkel nga baka si ka. Kita day parada na. Apo naglumag nga karnero si ka. Iparada na. Kunana ni Apo Diyos, babaen kini Samuel. Idi nga apan agpili iti aring agpaay iti Israel. Remember this. Men, sikaken iti siya, looks at the outward appearance, but God looketh at the heart. So iti leksyon tayo ibagana nga iti kapapatgan nga kasapulan iti apan agidaton. Isudayjay kondisyon na nga apan agidaton. Apay nga nadudog. Apay si bababawi diya puso na. Because he acknowledges, awatin na, nga dayjay basol na, ket maipatay, will be transferred kadayjay daton nga ited na. Ket intuno kitaan tayo kakabsat. Anya, in baga iti author, dayjay panaggidaton iti duang agkabsat ni Cain kini Abel. Ni Cain, inted na iti kasasayaatan abunga dagijay nga in mula na natengman kay kayo man. He got the best. Dayjay bungbunga, kunana iti leksyon tayo is a representation of man's work. Awatem daytoy Apo, naggapo kanya, tapno, maisala ka na. Ngam ni Abel kakabsat, nangala kadagijay maysa kadagiti pangen iti karnero na. Isu iti indaton na. Iti bagbagan ni Abel, Apo, kas iti inaramid mo. Aramidak. It was God who offered and gave the example of offering a lamb. Tapno maamuan ni Adan ken ni Eva, nga dayjay a kordero nga indaton ti Diyos, itudo na dayjay umay nga manubot kakabsat ni Abel. Isu iti inaramid na a contrite heart, a broken spirit. Kuna na Apo awatek nga siyak managbasolak ket agyamanak tadaytoy a kordero nga idaton ko ken ka. Awiten na iti basol ko, matay iti lugar ko. Isun kitaan tayo kakabsat, nga digiti amin
nga inararamid dagiti immun una. Okay? Itududa dayjay adaton nga umay. Because we are under this adadalan tayo is prophecy. Dagiti immun una nga nagidaton, it is prophetic kanyada. Nga digijay nga idatunda, it always point to Jesus and what He will do for them. Dayjay kabsat ket sakbay iti cross. Nga gidatunda, what Jesus will do for them. Isu nga, idi nga insurat kakabsat ni Isaiah iti chapter 53 na, in salaysay na, nga dayjay adaton, nga isu iti nagbalin asunom ken sunok. Kuna na, in pato na tayo, anasapsaplit, nakabil iti Diyos, ken nagsagaba. Ngem isu, nasugsugat gapu ka dagiti labsing tayo. Isu, napalitem gapu ka dagiti kinadakas tayo. Ti dusa a maipaay kada tayo, na ipaay ken kuana. Ket dagiti saplit, nga agpaay kada tayo, isuna iti nasaplit. It was prophetic. Nga dayjay nga umay, nga isu iti mangala iti lugar tayo. Who should suffer? Me, you. Who should be put to shame? Me and you. And who should die? It's me and it's you. Ngem gapu iti ayat ni Apo Diyos, daytoy adaton itudunan ni Apo Jesus. Nasapsaplit, nauy-uyaw, nagsagaba, nang nangruna natay, iti papatay, iti cross. Gapu kanyam, ken gapu kanyam. Iti may kaduang nga paset, iti lesson tayo kabsat. Ti kordero ituduna ni Jesus. Iji Apokalipsis 5 versikulo 6. Naisurat ket basaan tayo. Ket nakita nga agtakder iti nagtingaan iti trunod daydi upat a parswa si bibiyag. Ken dagiti lalakay ti maysa a kordero. Akasla napapatay idi isu nga adda iti pito sarana ken pito nga matana nga isuda dagiti pito nga espiritu ti Dios a naibaon iti suamin a daga. Naglawag kadayjay nga vision nga inpakita ni Apo Dios ken ni Juan in the island of Patmos. Nga ijay nga digitoy nga napanagdaydayaw iti Diyos Ama. Adda iti maysa a kordero. Kas la a napapatay idi. Ama mo kadi kakabsat ni Juan. Kabsat ko amuna. Because John, the Revelator, was a disciple of Jesus. Anyan nga ragsak nga ta ni Juan kakabsat. Nga idi nga inpakita ni Apo Diyos daytoy asirmata iti Apokalipsis 5 versikulo 6. Nakita na ijay ayan ti trono iti Diyos nagtingaan dagiti upat a parswa si bibiyag ken dagiti elders lalaki. Nabigbig na, nakita na nga ijay kordero adda dijay asibibiyag nga agserserbi nga agpaay kadagiti isuamin ditoy daga. No si ka ni John, uno siyak ni John kakabsat. Ket inbeleng da iti maysang island to be alone.
Amuyo deje ti may isang nga karirigatan nga punishment idi, isolation. Ngamitatan nagparang, babaen ti sirmata nakita na nga ije langit, deje Diyos, deje bugbugtong nga anak, deje nga nangayab ken kuana ken digiti dadto mga adalan, nga sumurot kanya na, nga aramidin na nga mga agdaklis kadagiti tattao. Itatan, nakita na hiso dalam. Nakita na dahi kordero. Anya lakit din kakabsat. Nga dahi a kordero, isuna dahi ibagbaga na iti lesson tayo, the Passover Lamb. Amun tayo, it is a part of review, tamuta dito yung kapsat. Nga idin ang mauding rabii, dagiti Israel, ijay Ehipto. Inbilin ni Apo Diyos, mangparti kayo iti kordero, tayaan nyo iti darana, sayo ikabil iti bautek iti arwangan nyo. Tain tun rabii. Ti anghel ni patay umay. Ket no makita na daytang abdara iti bautek iti balayo. At the doorpost, he will pass over. Labsan na kanto. Dayjay kakabsat. Dara dayjay a kordero. Dara ni Apo Jesus. No addaken ka, adda kanya. Dayjay patay, labsan na kanto. May katulong nga paset. Ni Jesus iti patong nakatungpalan iti pato. Jesus is the fulfillment of prophecy. Basahin tayo kabsat, iti Hagyo 2:7 ingana iti 9. Ket pagkintayegekto dagiti amin anas nasyon, ken dagiti napateg agamang dagiti amin anas nasyon umay danto, ket puskekto iti balay iti kinadayag, kuna ni Hioba dagiti buybuyot. Ti pirak kukwak, ti balitok kukwak, kuna ni Hioba dagiti buybuyot. Ti maududi adayag daytoy abalay, dakdakkel to ngem ti immo na, kuna ni Hioba dagiti buybuyot. Ket daytoy adiso mangtedakto iti talna, kuna ni Hioba kadagiti buybuyat. Daytoy nga verses kabsat. Bilangan tayo dayjay direkta kuna ni Hioba dagiti buybuyot. Saith the Lord of hosts. May sa 2, 3, 4. Maminpat nga inbaga ni Hagyo, nga dayjay ang nagsao isuna ni Hioba kadagiti buybuyot. Kuna ni Hioba dagiti buybuyot. Kuna ni Hioba kadagiti buybuyot. He repeated, ni Hagyo repeated it 4 times. Anya tiket ng so. It must be very important. Kini Hagyo, nga adda kakabsat iti maaramid. Idi nga ibagan ni Hagyo dayto, the process of building the second temple, ngem nangaramid ni Hagyo iti padto. We'll have to repeat it. Haggai said or wrote this prophecy while
the second temple was being erected. Mabangbangon. Ngem nangarami din iti padto. Anya day nga padto ko na, iti maud-udi adayag daytoy. Abalay, dakkel tungem iti imuna. Dayjay a templo, a pinanggap nga aramiden ni Ari David, ngem kunana ni Apo Jesus, saan David kunana? Saan? Taimam ket napno iti dara. Ti anak mo isunto iti mangbangon. If you will go to history, that temple of Solomon was a very glorious and beautiful temple. Ngem, adda iti mararamid. Araramidin da jemi kadua a templo, ket ni hagyo in bagana. Dakkel to ngem iti imuna, iti dayag daytoy nga aramidin. It was not yet finished. It was fulfilled. Idi nga addan ngagbibihag ni Apo Jesus. Idi nga nalpasen da nga templo. Napan ni Apo Jesus nagtakder ijay ruangan iti templo. Remember this. It was the presence of Jesus, the Lamb of God, nga nangaramid dayjay templo anadaydayag ngem daydi imuna. Anya iti dadalin tayo, simbolo. Simbolo iti sakripisyo. Nadal tayo kakabsat, ngano ag sakripisyo tayo. Intun no mangidaton tayo. Dagijay a sakripisyo, no datay kumanya, we are, iti time frame tayo kabsat, we are, kuna tayo kat AD, after the death of Christ. Dagijay nga adda iti BC, before the birth of Christ. Idi nga agidaton digijay nga tattao ijay BC sakbay iti cross. Iti kitkitaan da, dayjay nga daton da. Whatever offering or sacrifice nga idaton da, it points ituduna. Dayjay nga umay, nga daton, nga mangikat iti basol, iti lubong. Datayumot kakabsat. Saan tayo nga daton iti adadara na? Tanalpasen. Anya aramidin tayo. Dayjay akasapulan nga sapsapulen ni Apo Diyos. Isupay lang ti sapsapulen na. Anya dayjay kapsat. Sapsapulen na kanyam kanyak kendigiti amin apan agidaton. Iti spiritu nadudog. Ken ti nadudog ken si bawi a puso. God is looking for a broken and contrite heart. Nga ititunggal papantayo kakabsat, nga agdaydayaw ken ni Apo Diyos, adda kuma dagijay nga daton tayo. Daton niti panagyaman. Tapay ni Apo Diyos insalakan na tayo. Nga adal tayo kakabsat, nga ni Jesus, nga itinagan na ket Emmanuel, kayat na nga makipagnaed kada tayo. Ni Apo Jesus agtatader. Isu tinladawan ni Juan, iji Apokalipsis 3, versikulo 20. Kuna na adtuyak, I knock at the door. Addaak. I am standing, I am knocking
at the door. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and he with me. Aday ti may isang pintor. He was commissioned to paint Revelation chapter 3 verse 20. Napanjay studio na, he read. Kati din nga nalpasnan, dahi in pinta na kapsat, it was Jesus standing at the door. He was knocking. Inaiban na digiti gagayim ng pintor ko, please come and see my painting and critic it. Mayda, they went to the studio. Kitanda, wow, it's beautiful. Yumaday ti may nga nagsaludsod ko na nagayem. Addan sa iti kurang kadayta nga inpintang. Anya ko na dahi nga pintor. Nakitak nga da ni Jesus, nakitak nga da ti arwangan. Ngem daytang arwangan awan iti doorknob na. The painter smiled and gave the answer. Iti sungbat nakit ko na nagayem. Dayta ruangan, itakdiran na iti puso, iti may nga tao. It represents your heart. It represents my heart. While Jesus is knocking, Jesus will not force himself to come in. Masapul nga dayja akin puso, ta iti durnam addalang iti uneg kunana, iti manglukat. Amuyo kapsat, akas dayjay padto ni Hagyo. Nga napimpintas dayjay templo, na daydayag dayjay templo, idi nga dayjay nga daton adda iti uneg ti templo. Ni Jesus, inaramid na nga dayjay templo na sisiyaat na daydayag. No pagtutungtungan tayo may panggap iti temple. Kunana ni Pablo, apay diyo kadi ammong. Nga da kayo iti templo iti Diyos, ket agnaed kada kayo iti Santong Espiritu. Kabsat ko, it is when we open the door of our heart, our temple. Tapno makastrek ni Apo Jesus, then the beauty of life you will experience. Intun kakabsat no palubusan tayo, nga ni Apo susumret, iti templo tayo ti panagbiag tayo. Kunana ni Hagyo, nadaydayag nga amang ngem daydi dati. Ti sakripisyo ni Apo Jesus, iti dawdawaten ni Apo Jesus, iti pusom ken iti puso, nga isu iti pagtaingan na. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama, kada ito lesson nga inadal mi. Adadtoy iti puso mi. Kayat mi ama, nga isagot ken ka. Adadtoy iti puso mi. Kayat mi ama nga pastreken iti anak mo. Taiso na lang iti makaikat ka dagiti sipnget. Mangikat ka digiti narusangir nga kapadasan mi. Ket ikabil na isukat na dayjay dayag nga addaken ko na. Ama, bindisyonan na kami. Ket sapay ko mata daytoy nga lesson nga inadal mi. Maiturong kami
nga masideg ken ka ken ni Apo Jesus. Bendisyon mo Diyos, dagiti amin nga kakabsat mi. Anyaman dagiti paglasatan da uama. Daginagan nga Emmanuel isukuma iti kapadasan da itata. Dawatin mi dagitoy itinapateg anagan na po Jesus. Amen. Akas dagiti kanayon ming ibagbagabsat umuna. Ada iti outline nga ikabil ko ijay chat group tayo. Sabbath school lesson. Kitno kayat you a personal. You can send me a message and I will send you the outline. Mikadwa. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos. Ay ayaten na kayo man. Ingana lumay nga lawas manen. Imbag nga rabi tayo am amin kakabsat.